Hai semuanya, jumpa lagi dengan saya Semanten Saleh pada mata kuliah metode pengembangan kognitif untuk sesi kedua. Materi yang akan kita bahas pada sesi ini yakni tahapan dan karakteristik perkembangan kognitif. Saya sangat berharap kontribusi teman-teman pada kegiatan tuton ini dengan mengklik kehadiran, mengerjakan diskusi dan kuis yang setelah disediakan. Kemudian dilarang keras untuk mengcopy paste jawaban teman lainnya karena itu sangat berpengaruh pada penilaian teman-teman. Silakan pelajari materi inisiasinya, semoga mendapatkan hasil yang terbaik. Terima kasih.